إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "ومن يبتغ غير الإسلام دينا", selwi ki oule enn lot mod de vi, li pe swazir enn lot mod de vi apar a Lislam, "فلن يقبل منه", zame Allah pou aksepte de li sa kiksoz. "وهو في الآخرة من الخاسرين", e dan lodela, apre so lamor, li pou parmi bann perdan. Alor, nou pe viv enn de zour ankor pou ariv a lafin de lane 2022. Wi, nou mizilman, nou dan Moris, nou dan enn pei minorite islamik. Nou dan enn pei kot tou nou bann program, dan enn fason de parle, ke se swa nou bann program biznes oubien nou lavi mem an antie, li zere par dat gregorienn. Se enn realite, fodre pa ke nou fer sanse nou pa konpran. Me de lot kote, nou enn mizilman e nou sipoze ena nou kalandriye. Nou kalandriye de lezir Hijri. Le zis milie dan lavi e atitid enn mizilman dan sa bann zour, se ke nou pa rant dan sa lextrem, nou dir, "Non, sa lane la pa pou nou sa." Me nou servi lane la. Nou servi kalandriye la. Nou pa kapav, vedir, sorti andeor sa kalandriye la. Me nou bizin konn fer demarkasion ant nou pena swa e tou kiksoz li baz lor la, nou bann randevou legal, nou bann randevou profesionel, tou li baz lor la. Alor, dan sa loptik, pena swa. Alor, nou pe bizin mars avek sa kalandriye la. Me de lot kote, fer bann kiksoz ki par rapor a sa kalandriye la, ki al a lankont prinsip islamik, sannla non, parski pena okenn rezon. Par exanp, ou'nn gagn enn konvokasion lakour le 31 desam, par exanp. Me ou bizin respekte sa dat la. Ou bizin konsider sa dat la. Ou bizin aplik sa dat la dan ou lavi. Parski sa, li tom dan sa kategori kot ou pena swa. Ou pe viv dan Moris. Tou kiksoz li zere par sa kalandriye gregorienn. Me de lot kote, ena bann aktivite, ena bann pratik ki trouv dan sa bann zour e bann dat de sa kalandriye gregorienn ki pena okenn kiksoz ki linportans pou nou. Li pa inpoze lor nou, li pa inflians nou lavi, li pena nanye kom le fet de fin dane, de Nouvel An. Alor, lor la, pena nanye ar nou, li pa enn lobligasion, nou pa pou gagn problem si nou pa fer sa, pena nanye. Savedir ke nou mizilman, li pa konsern nou sa. Parski alabaz, nou kalandriye, li pa terminn avek desam. Li pa konsern nou parski li pa fin dane pou nou. Parski nou, fin dane, nou 12em mwa dan nou kalandriye de lezir, se Zulhijja. E kan nou kalandriye termine, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn montre nou, pa'nn ansegn nou okenn fet pou fet, vedir 30em Zulhijja. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn viv pandan 23 fwa lafin de lane de lezir. 23 fwa li finn terminn Zulhijja dan, vedir, kan li ti vinn profet. Me a okenn moman, li pa'nn selebre lafin de lane islamik. Alor, pena, si le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn selebre lafin de lane islamik, alor donk, plis ankor, se ke enn kalandriye ki pena nanye a fer avek nou, ki nou pe servi sa pou enn sirkonstans andeor nou kontrol, biensir, sa fet de fin dane la pa konsern nou antan ke mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala, li, li atann de nou, se ke, kouma Allah finn dir dan sa verse la, "ومن يبتغ غير الإسلام دينا." Selwi ki pe adopte enn lot mod de vi apar a Lislam, "فلن يقبل منه." Dan okenn sirkonstans, Allah pa pou aksepte. E demin, nou pou accountable, nou pou rann kont de sa ki nou finn fer, de sa ki nou finn dir, de sa ki nou finn pratike. Nou pou al rakont sa kot Allah, ki nou finn fer, ki nou finn dir, kouma nou azir avek nou larzan, avek nou letan, avek nou konesans, avek nou lavi an antie, nou zenes. Alor, nou pou al rann kont kot Allah pou tousala. E selwi ki pa finn respekte sa verse Koran ki nou finn fek site la, le zour di Qiyama, li pou parmi bann perdan. E bann perdan, ena enn sel plas pou zot ale. Kot sa zot pou ale? Zot pa pou al dan paradi. Bann perdan pou al dan lanfer. Alor donk, se pou sa ke enn mizilman, li bizin reflesi bien avan ki li banaliz, li minimiz sa kestion de fet de fin dane. Parey kouma Mousa alayhis salam. Mousa alayhis salam ti santi li agase, li ti ankoler, kan bann Yahoud, sa mantalite la, li vinn depi Zwif. Bann dimoun ki insatisfe avek kiksoz ki bon, zot rod kiksoz ki inferyer. Sa se mantalite Zwif ke Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn interdi nou, finn dir nou, non, pa fer kouma bann la. خالفوا اليهود, napa fer kouma bann Zwif dan zot pratik, dan zot parol, dan zot aksion, dan zot mantalite. Fodre pa nou ena mantalite Yahoud, ki donn nou enn bon kiksoz, nou rod sa ki pa bon. Donn nou enn kiksoz siperyer, nou rod kiksoz inferyer. أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. Mousa alayhis salam finn gagn degou ar zot. Kan zot finn anvi, zot pe bizin manze, zot bizin nouritir. وأنزلنا عليهم المن والسلوى. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann nouritir depi paradi. Imazine nouritir paradi. Si ou'nn deza al enn lotel sink zetwal, oubien ou'nn deza al dan enn sato lerwa, ou kapav gagn lide ki kalite nouritir existe. Dan ou rev, ou pa pou kapav panse mem nouritir ki ou gagne dan enn sato. Vreman, nouritir rwayal. Me sa dounia sa, ki li pa vo lezel enn mous. Sa dounia ki pa vo lezel enn mous, me pourtan, kan ou gout sa nouritir ki depi sato, be ou dir, be zame mo'nn kone mem existe sa kalite nouritir. Zame mo'nn goute enn kiksoz parey. Be imazinn enn nouritir ki ti sorti depi paradi pou donn bann Yahoud, bann Zwif, pou zot manze, bwar. المن والسلوى. Ki nou expect? Ki zot, vedir, ebloui, zot, vedir, extraordiner, parski zot bizin, parski inkonparab, kiksoz ki ena lor dounia avek sa kiksoz ki sorti dan paradi. Me non, Zwif, get so mantalite. Li pa satisfe. Li pa satisfe avek nouritir paradi. Me si li pa satisfe avek nouritir paradi, be ki li pou satisfe? Sa se mantalite Zwif. Abe, eski nou pa pe repet mem erer ki bann Zwif? Eski nou pa pe adopte mem mantalite ki bann Yahoud? San ki nou pe koz manze, bwar, me pli grav, laba pe koz konparezon ant nouritir paradi avek zonion, grin sek, lanti. Me isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, insan, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn kontan zot. Zot mem meyer, meyer ummat ki mo'nn kree. Parski parmi zot ena meyer Nabi, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn desann lor zot meyer Koran. Mo finn donn zot meyer sharia, meyer lalwa. Alor, mo'nn swazir pou zot enn kiksoz ki parfe, pa finn ena koumsa sa sharia la. Ala mo donn zot sa enn kado, enn faver, din al-Islam. Abe, imazinn ou, an retour, pou dir Allah, be non, mo ti anvi fer kiksoz ki, non, to din pe dir pa bon la, la. Mo anvi fer sa la, la, mo. Be ou pa reflet Yahoud, pa mem mantalite? Eski enn dimoun pou kontan Par exanp, ou enn dimoun ki posede, ou ena boukou larzan, oubien ris. Mo anvi montre mwa, vedir mo gratitid, enn dimoun, mo kontan li, mo estim li. Mo aste enn mont Rolex. Kone enn mont Rolex konbien? Koz 500 000, 1 milion, 1,5 milion, enn mont Rolex. Ou aste enn mont orizinal, pa high copy ki vande lor Facebook la, 4000 roupi la, hein. Vre mont Rolex. E dimoun la pa konn so valer li. Me selman ou konn so valer, e li sipoze, mem li pa konpran nanye dan mont, me enn dimoun ki posed miliar e de miliar, enn lerwa, li pe donn twa enn mont. Li pa kapav donn twa enn mont ki fay. Alor mo dir dimoun la, to kone sa enn mont Rolex. Li kout 1,5 milion, mo pe donn twa sa kado. An retour, ki li dir mwa? Li pa dir mwa mersi, li. Li pa dir mwa extra sa. Li pe dir mwa, non, tro gran pou mwa, sa pa mo valer. Non, ki li dir an retour? Non, mo ti kontan sa lor Facebook la, sa ki 4000 roupi la. Mo ti kontan sa la. Me kouma mo resanti mwa, mwa, antan ki enn insan? Mo pa gagn degou pou sa dimoun? Mo pa gagn koler anver sa dimoun? Mo pa ras mo prop, eski li merit sa kiksoz la? Eski li merit sa mont la, apre sa mantalite la? Mo donn li enn mont Rolex 1,5 milion, li dir mwa li le mont Rolex kopi la ki vo 4,5 milion, ki lerwi kan li gagn delo la. Wi, pa sa mem ki nou pe fer avek Allah subhanahu wa ta'ala? Finn donn nou enn din parfe. اليوم أكملت لكم دينكم. Azordi, mo'nn konplet pou zot, zot relizion. وأتممت عليكم نعمتي. Mo finn parfer mo faver lor zot. ورضيت لكم الإسلام دينا. Mo finn satisfe pou zot kom mod de vi, kom fason pou viv, viv dapre Lislam, viv dapre sa Koran, dapre lansegnman mo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me Allah, ou ti kapav demann permision mo fer vilin 31 desam? Ti kapav demann sa permision la? Me Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan nou, frer? Allah pou desann lapli? Allah pou fasilit nou manze bwar? Allah pou donn nou bann zanfan travay? Allah pou donn nou sekirite? Allah pou protez nou kont bann maladi ki ena partou? Kouma ou atann faver Allah kan ou montre ou ingra? Kan nou montre nou ingra, inn donn nou sa kado, atansion, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn privilez pou pran nesans dan sa oummat. Pa nou ki'nn desid sa. Konbien dimoun ti anvi petet viv parmi oummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Konbien dimoun dan lepok Nouh alayhi salam, petet si zot ti kone sa bann krwayan ki dernie pep ki pou exis, a latet de sa pep la pou ena Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien ti pou dezir renons so dounia pou dir, "Ya Allah, pous mwa, amenn mwa ver lefitir pou mo viv dan lepok oummat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Me selman nou, Allah finn donn nou sa kado la. Inn donn nou sa faver la. Inn donn nou enn din ki parfe, enn Koran ki parfe, enn Nabi ki parfe, enn lalwa ki parfe. Non Allah, be, fer enn ti eksepsion pou mwa, mo anvi fer vilin 31 desam. Li pa korek, frer. Pa korek. Me nou pa la pou kritik dimoun. Nou pa pe kritik personn, nou. Nou sey konpran dimoun. Nou sey konpran dimoun. Petet ki nou kapav tir sa bann rezonnman fose dan latet sertin bann ignoran ki pe kontign fer zot persiste pou fer bann kiksoz ki pa korek. Petet dan lespri sertin bann dimoun ki, non, be, ki ena de mal ladan, mo pe fer sonn petar, mo pe fer sertin bann, mo pe selebre Nouvel An. Ki ena de mal ladan? Eski Allah pou met mwa dan lanfer akoz mo'nn reyni tou mo bann fami, nou'nn fer revenion le 31 desam, e nou'nn fer enn ti petar, nou'nn sonn par isi, par la, e nou'nn fer enn ti zafer pou lasante, pa bwar lalkol, bwar enn ti sanpagn san alkol. Me ki ena de mal ladan? Petet sa dan lespri, nosion de boukou bann ignoran. Me Lislam, li pa mars koumsa, sa. Lislam, li pa mars koumsa, sa. Kot Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn manuel, enn model, ki apel Muhammad Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, sitan li kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pa dakor ki ou fer andeor so lansegnman. Sa se Allah so desizion sa, li pa pou dakor avek ou. Ki kalite bon dimoun ou ete. Ki kalite inosan ou inosan? Selwi ki kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame Allah pou aksepte. Ninport ki argiman ki ou pou dir ki ena de mal, pourvi mo pa pe fer dimoun ditor, pourvi mo pa pe fer sa, tou sa argiman ki ou pou avanse, li pa pou marse parski Allah trouv sa grav kan ou kontredir lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou sinpleman sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "وجعل الذل والصغار على من خالف أمري." Allah subhanahu wa ta'ala pou desann limiliasion e disgras. Pou kisannla? Pou selwi ki kontredir mo lord. Me ki lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done? So lord li sinp, "خالفوا اليهود والنصارى، خالفوا المشركين." Pa vinn parey, pa fer parey. Demark zot avek Yahoud, demark zot avek Nasara, demark zot avek bann idolat. Fer diferan. Sa se so lord. Me mwa, si mo vini, mo fer lankont, lanver de sa lord, savedir mo kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E li pa koz manti, li pa koz par so pasion, mo pou gagn imiliasion avek Allah e disgras. Samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor donk, napa vinn fer, napa les shaytan anbelir nou rezonnman, anbelir nou aksion. "وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون." Shaytan ki fer sa. Shaytan vinn dan nou lespri, li zwe ek nou ti larogans, nou ti lorgey dan nou. Li zwe ek nou ti lorgey. Parski o fon de nou, nou kone ki sa ki nou fer la, la pa Islam sa. Me selman li alim sa lorgey ki ena dan insan. E sa lorgey la, li vinn avegle nou lintelizans. Li vinn avegle nou iman. Nou koumans rebel, nou koumans rod zistifie. "وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون." Shaytan anbelir aksion ki dimoun fer. Alor donk, nou bizin fer boukou atansion. Parski enn kontradiksion, li enorm devan Allah. Ou pe kontradir, koumadir, ou pe pran Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou ki zafer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lalwa, se limem lalwa. Ou pa kapav kas lalwa. Mem enn ti lalwa, enn gro lalwa, kas lalwa, se kas lalwa. Ou rantre, ou pas kot lakour, lakour tagout, lakour kafir. Me ou klaksone, ou tronpe for-for. Ki ou'nn touy dimoun? Pa'nn touy dimoun. Ou pa'nn fer nanye. Ou pa'nn bat personn. Ou pa'nn kokin personn. Ki bel ofans sa? Ou'nn tronpe. Me ki ariv ou kan ou fer sa? Ou pey le konsekans. Abe, dan Lislam osi parey. Pa vedir ki ou bizin ador ros pou apel sa enn pese grav, non. Tou kontradiksion ena konsekans. Tou dezobeisans ena konsekans. Tou lalwa ki ou kase, peti e gran, ena konsekans. Nou bizin sanz nou rezonnman. Soumet sa ki Allah dir. Pa anpes nou, zame Islam inn anpes nou pou badine, pou amize, pou zwe, pou riye, pou manze ant fami, pou partaz kado, parski nou dinn ki montre nou sa, bann la inn kokin ar nou, inn pratike. E ou dakor, e petet laplipar pa kone, sa fet la pa fet kretien sa, hein? Petet boukou bann dimoun sef relizie, bann la inn anbet zot. Zame ti enn fet kretien sa. Zame ti enn fet, kalandriye la inn fose sa. E zot dakor, zot rekonet aster la ki sa kalandriye la fos sa, pa kalandriye kretien sa. Ena enn inexaktitid ladan. Abe, kouma nou kapav, nou, al rod enn kiksoz ki li pa form parti dan nou dinn? E sirtou dan sa ler la, frer an Islam, kouma nou dir, nou ena alternatif. Ou anvi invit ou fami, rod enn lot zour. Ou anvi al promne, ou anvi fer lamizman, donn kado, ena plizier fason ki ou kapav fer li, ou pa bizin al kourb ou, imilie ou avek enn pratik ki pena nanye a fer avek dinn. Alor donk sa, li bizin kler dan nou lespri, frer an Islam, se ke la Nouvel An, fet de Nouvel An, li pa form parti dan nou prinsip. Fer atansion, frer e ser an Islam, nimero 1. Wi, somey, parfwa, li andeor nou kontrol. Somey, li andeor nou kontrol parfwa. Kapav, seli ki pe koze, kan li gagn somey, bann la dir, "E ki sa imam inn koze apre inn kap namaz?" Parski pa dan nou kontrol sa. Me ou konsians, eski ou ena sa kalite, ou pena frayer, ki ou aksepte Ou res eveye ziska minwi, 1er dimatin, ou sonn petar, pou deranz ou frer, pou deranz ou ser, pou deranz kreatir Allah, pou fer polision. E ariv hayya ala salah, fajar, ou pa fer namaz fajar. Konbien mizilman dan sa kategori la? Li aksepte fer sakrifis pou li, pou so zanfan, pou so fami, 31 desam, pou ki li res eveye, pou li fer vilin, pou li gagn malediksion avek Allah, e pou par laswit li pa fer namaz fajar. Me ki nou pe fer lor later, frer? Pa pou sa mem ki Allah finn kre nou, pou nou ador li? Nou pa pou fer sa. Fer atansion ou namaz fajar. Parski ki figir ou pou ena pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala? Ki plan ou pou al tire avek Allah? Si dan sa ler la, malakal mot inn pas avek ou, fajar ou pa'nn fer, me selman ou ti ena kouraz pou sonn petar. E ou'nn tande dimoun inn brile ar petar, zanfan inn brile. Petet demin kapav, pa kone kisannla dan nou bann zanfan, nou bann fami, par neglizans, par persiste dezobeir Allah, ou pa kone ki ariv ou fami, fer atansion. Deziem kiksoz, frer an Islam, dan sa bann zour la, dan sa lanwit la, fer atansion, sa vedir nou minimiz dezobeisans. Enn ti labier, lakaz mousalman inn pli pir ki lakaz nasara. Ena bann nasara, zot ena adab. Ena bann kretien, ena adab. Ena non-mizilman, ena adab. Petet ou pa viv li, mwa, mo gagn sa bann experyans la ki sagrinan. Ou get adab, respe parmi boukou bann Indou. Ou sagrin kelkepar. Fason zot koze, fason zot azir, fason zot konport zot. E parfwa ou santi sinpati dan zot, konpasion dan zot. Ke se swa Indou, kretien, me selman sa ki sagrin ou, ou atann sa avek ou kalite mousalman, mizilman. Me kan ou get mizilman, zot konportman, li pratik din kretien pli bien ki kretien la. Sa ki problem la, mousalman, mizilman la, inbesil la, li pratik revenion din kretien pli bien ki kretien. Parski laplipar kretien pa pou sonn petar, li pena kas. Li pa bizin travay demin li. Me kan nou get mizilman la, li fete sa kantite petar ki sone dan Plaine Verte, e apre, ki li pou fer la? Sa mizilman ki pena dignite la la, kan li fini sonn petar, li pou al tap laport sant Al Ihsan la. Li pou al tap laport XYZ sant. Enn tigit zakat ena? Mo kouran inn vinn 5000 roupi. Mo delo inn vinn 10 000 roupi. Me selman ti ena kas, wi, ti bizin fer fizet mont dan lezer. Parski ti kontan fer fizet mont dan lezer, li pena. Parski ena enn manze garde, kouma nou dir langaz kreol, li ena manze garde li. 5000 roupi petar, pena problem sa, parski Al Ihsan pou donn li 10 000 taler. Tel sant pou donn li 10 000 taler. Li pa kas latet, pa kas latet li. Ah, pena iniform, epi fer anons sa imam pou fer enn anons iniform. So manze garde, so iniform fini pare li. So nouritir fini pare, taler pou partaz dizef, li partaz konbien santenn plato dizef, li pou gagn, li gagn tou lor, vedir lor plato li gagne. Ki li pou kas latet ar imam pe koz petar li? Bann kretien ki gagn traka pou sonn petar, parski si sonn petar, li mor san manze demin. Li, li gagn traka. Me mousalman la pa gagn traka, savedir nou mantalite. Sa mantalite ki vinn ingra, savedir nou toultan nou fini, nou kone, pou ena dimoun pa pou les nou mor san manze. Enn foto par isi, enn nouvel par isi, mo lakaz pou ranpli. Parski ena dimoun fini, inn kone sa taktik la. Li pran li, li ek so zanfan, tou, li asiz lor sime, tir foto, met lor Facebook, li gagn loto, li gagn loto, enn lakaz kado. Parski sa se mousalman sa. Konpran sa mantalite la, zot. Me nou, nou pa gagn drwa. Nou napa gagn drwa toler bann dimoun ki pe gaspiy larzan Allah. Faver Allah, ou rinte, ou gagn larzan. Ou expoz ou lasante, ou sekirite, ou letan avek ou madam, ou sakrifie, ou letan ek ou zanfan, ou sakrifie pou amenn larzan. Me pou zot, zot gagn larzan fasil, sa fodre pa, fodre fer atansion. Pa tou kiksoz ki nou donn fasilite, nou donn fasilite bann dimoun ki konpran, ki ena rekonesans, ki ou kone, inshallah, demin, mem si inpe traver zordi, li kapav ena rekonesans, demin li vinn enn bon mizilman. Me bann dimoun ki ena sa mantalite, be non, to dwa mwa, twa. Sant islamik dwa, masjid dwa, imam dwa mwa kiksoz, sa kalite dimoun la, fodre pa ki nou ankouraz zot, sirtou la, kan zot pou zot petar, kan zot pou gaspiy de milie e de milie dimoun, de milie roupi, alor ki zordi, get sa kantite problem ki nou pe gagne, kan ou trouv problem de, ou kone, delo evapore. Premie fwa nou tande sa, 9 miliar evapore. Nou tande sa ou? 9 miliar dan tel brans gouvernman evapore. Kas evapore dan Labank de Moris. Tou kiksoz pe evapore. Kapav enn lot lemond nou pe viv, enn lot dimansion sa. Kiksoz, papie evapore. Abe, sa sitiasion la nou pe fer fas, nou ena kouraz pou aste, akoz enn ti larm, akoz enn, nou get figir nou zanfan, mo leker fer mal, li pe dir mwa, "Papa, mo anvi avoy fizet dan ler." Me lerla ki arive, korek? Si demin dir, "Papa, mo kontan twa, mo anvi al ador enn ti idol." Mo'nn trouv bann la pe enn ti Zezi, mo le enn ti Zezi mo osi. Me lerla ki ou fer? Ou donn li Zezi? Pa fer ipokrit. Savedir sa argiman ki ou avanse, non, mo zanfan pe plore, pe get zanfan sonn petar. Me demin, si sa lozik la vre, demin kan li pe sorti lekol, "Papa, mo ti kamarad inn amenn ti Zezi, enn ti portre ti Zezi. Mo osi, mo le enn ti Zezi." Lerla ki ou fer? Alor, donk, sa, se pa enn argiman, sa. Nou bizin fer boukou atansion avek gaspiyaz dan sa mwa la. Fer atansion, frer an Islam, avek sa ki nou finn dir, labier. Mousalman pe koumans bwar labier. Normal. يسمون الخمر بغير اسمها. Non, pa rom sa, labier sa. Tigit lalkol ladan sa. Tigit lalkol, gro lalkol, boukou lalkol, apel li rom, apel li divin, apel li sanpagn, apel li koniak, ninport kouma ou apel li, lalkol, se lalkol, lalkol. كل مسكر خمر وكل خمر حرام. Tou kiksoz ki amenn leta divres, se, vedir, khamr, se lintoxikasion. وكل خمر حرام, e tou kiksoz ki intoxikan, li haram. Alor donk, fer atansion, sa kiksoz ki apel lalkol, li enn kiksoz ki li pou paret dan lakaz mousalman le 31. Fer atansion zina. Boukou bann zenn pa pe fer reveyon. Ou pe fer tou dimoun vinn dan ou lakaz. Kouzin vinn manze, bofrer vinn manze, vwazin vinn manze, vwazinn vinn manze. Ou pe fet lane, ou ankor krwar ki zenes fet lane? Zenes fet, vedir amize li. Zenes fet lamour. Parski se loportinite pou tifi la, may li kousana la, fer bonane. Bonane la, ou pe panse bonane, pa bonane sa. Samem demin ou pou met lame lor latet la. Komie ka nou pe gagne koumsa, frer? Neglizans paran. Parski fet sa, le zour de fet, ferm lizie. Mem sannla la ki pe fer avek ou tifi, sannla la ki pe fer avek ou garson, sannla la ki pe fer avek ou madam, sannla la ki pe fer avek ou mama. Non, fet la, mo deklar pa konpran. Tansion ki ou pe deklar avek, Allah fer ou vinn aveg. Tansion ou vinn aveg. Fer atansion. Enn zour kot ena boukou zina deroule. Enn zour kot ena boukou haram ki pe deroule. Pe Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pran kiksoz banal devan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pe get nou. Allah trouv nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, ninport ki ler, li kapav desid pou sanksionn nou dan fason ki li anvi. Alor donk, nou, mizilman, nou ena tou alternatif. Pa dir Allah inn fer nou ditor, pe fer domine ar nou, parski ena lezot alternatif pou nou, pou nou amize, pou nou manze, bwar, pou nou zwe, pou nou donn nou bann zanfan kado. Nou pa bizin atann 31 desam pou fer vilin lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, nou pe viv dan enn sertin bann moman tre, tre grav lor later. Allah subhanahu wa ta'ala donn bann sign. Allah subhanahu wa ta'ala met bann sign lor later. Alor, ou trouv klima pe devie anba lao. Ena plas, Pol Nor inn fini vinn dan, vedir dan plas kot, dan Lamerik. Pol Nor kot ete, Pol Nor dan Lamerik. Pol Nor dan Kanada. Pol Sid dan Kanada, dan Lamerik. Retire 50, enn plas kot pa gagn sa kalite. Dimoun pe mor. Lot kote, inondasion. Isi, lasesres. Nou bizin asize reflesi. Alor, donk, sa, tousala, se bann sign d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, revelasion pena aster. Me Allah, li donn bann sign ki nou bizin ouver nou lizie, ki nou bizin pran konsians ke se bann avertisman divin, ki nou pa kone demin ki ena, ki pena. Nou, nou pe krwar ki lapli pou tonbe. Rezervwar inn preske sek. Si Allah, se li ki desann lapli. Kisannla desann lapli? Se Allah. Pena personn ki desann lapli. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. ليقولن الله. Mem moushrik Makka, Abu Lahab, kan ti dir li, "O Abu Lahab, kisannla desann lapli? Lat wa Uzza, sa bann idol la?" Li dir, "Non, Allah ki desann lapli." Me eski nou pe pran konsians ki si Allah trap sa lapli la, dir, "Non, pa desann, pa tonbe lapli, pandan 6 mwa ankor pa tonbe." Kot nou pou gagn delo? Kot nou pou gagn delo pou bwar? أفرأيتم الماء الذي تشربون. Eski zot pa trouv sa delo ki zot bwar? أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Eski zot ki fer desann lapli oubien Allah subhanahu wa ta'ala? Me si li, li pa les lapli tonbe, ki pou ariv nou? Ki pou ariv nou bann kiltivasion? Ki pou ariv bann zanimo? Ki pou ariv insan lor later? Nou pe frol katastrof. La osi, nou santi nou indiferan, nou santi nou, ki dir, أفأمنوا مكر الله. Nou pe santi nou an sekirite avek Allah so pinision. فلا يأمن مكر الله إلا القوم الظالمون. Se zis fodre ou inzis, fodre ou enn mekreyan pou santi ou an sekirite. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. Eski bann abitan de lavil, zot santi zot sekirize kont pinision d'Allah pandan ki zot pe badine lor later? أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. Eski zot pe santi zot sekirize kont pinision Allah pandan ki zot dan somey? Atansion, nou bizin pran kont, lasesres pe vinn trap nou. E enn de bann rezon lasesres, hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis. Enn de bann rezon ki Allah pa les lapli tonbe, se ke nou pa pe tir zakat kouma bizin. Enn de bann rezon ki lapli pa tonbe, kan dimoun li pa tir so zakat. Kan nou pa done, nou pa donn o pov, nou pa tir, nou pa pirifie nou larzan, Allah pini nou par blok so lapli, pa les lapli tonbe. Alor donk, nou pe viv, nou pe fer fas a enn katastrof ki pe vini biento, sof si nou repantir. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, inshallah, demin, 7h30, dan lekol Labourdonnais, dan lekol islamik, inshallah, dan lekol islamik, 7h30, nou pe fer salat istisqa, salat pou demann Allah gagn pitie lor nou, desann so lapli. Alor donk, nou konsey sirtou bann dimoun aze, sirtou bann dimoun aze, sa lakrem de nou sosiete, sa bann dimoun ki zot relasion avek Allah pa parey kouma nou. Sirtou sa bann la, amenn zot pou ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala so gras, pou nou demann Allah subhanahu wa ta'ala fer pitie lor nou. Nou demann bann ser, parski nou kone bann ser ena plis takwa ki bann zom, an zeneral. Zot pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vinn dan salatul istisqa e osi amenn ou bann zanfan ki ena konsians, ena bann zenn ki zot dwa aksepte, parski zot pa fer pese, zot pese pa konte. Bann zenn 8 an, 9 an, ki pa ankor atenn laz piberte, me selman ena konsians. Nou pou lev lame, nou pou demann Allah subhanahu wa ta'ala, an esperan ki Allah subhanahu wa ta'ala, pa akoz nou merite, Allah gagn pitie avek nou, ki Allah fer pitie lor nou, fer so lapli desann, inshallah. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer fasil. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.